ちょっと自宅でも増やしていいですかね、来月ぐらいは。気力が出る。本当にね、私もそうでも。すごいなんかの情報が起こってるんですよ。すっごいネガティブな、なんか出てきて。でもなんか、アニーのはどう？アニーのは、なんか私、夢がすごい、ありありと現実的みたいな夢を見て、なんか起きても、まだ一日もう過ごした後みたいな感じなんですよ。So we're ready if you're ready. Yes. Okay. はい、大丈夫です。はい、ありがとうございます。じゃあ、ちょっと今日はですね、フリーさんとポールさんが日本に来て提供してくださるワークショップと個人セッションについて、いくつかトピックに分けて質問をしていきますので、それについてお答えいただければと思います。はい、これはインタビューなんですね。インタビューです。はい。Okay, so this is going to be an interview, and we want to ask you about the workshops and the private sessions that you're going to teach in Japan, to hold in Japan. So this is going to be like a Q&A style, interview style recording. Great. Okay. はい。で、それは、はい。はい。レコーディングしていますので、これを、そのままウェブサイトにアップしようと、トピックに区切って編集して、ウェブサイトにアップする予定です。So we're already recording now, and we're going to cut it up in sections and edit it and then upload it on our website. Perfect. はい。じゃあ、いきます。まず最初の質問です。はい。So first question. 今回、日本では2つのワークショップを提供していただくんですが、そのユニバーサルスフェアと111アクティベーション、2つの、ヒーリングモダリティというか、の違いについてちょっとご説明いただけるとありがたいです。はい。So this time in October, you're going to teach two workshops in Japan. One is the Universal Sphere, and the second is 111 activation. And so, what's the difference between these two healing modalities, so to say? Well, I guess I'll begin. The 111 activation is a very specific activation that was brought through by the High Council of Orion, and it's a way of working in our energy field using sacred geometry and in a holographic way for us to get to the next level of our personal clarity, alignment, and authenticity. And clarity, alignment, and authenticity with what is our soul level truth, our higher self. はい。まずですね、じゃあ私からお答えしますね。111アクティベーションというのは、より、高い、ものです。より工事のものから、もたらせたオリオンの、工事の評議会からもたらせたものですね。これは私自分、エネルギーパと、神聖幾何学を使っていくものでですね。そして私たち、これによって、次なる、魂レベルの、あるいはハイヤーセルフとつながるためのもので、自分自身がよりクリアになって、つながって、そして、より自分らしくなるためのものです。Okay? Can you share some more? Oh, sure. Yes. And then the universal sphere is working with some higher dimensional energies that you can use over and over and over again every day in your life. You can use it for yourself, for your family, for work situations, to help everything come back into a big sense of universal balance to allow you to live the greatest life possible through this alignment with higher dimensional energies. はい、そしてユニバーサルスフィアというのは、より、高次元のエネルギーを使ったものでですね、毎日行うことで、これは自分や家族や、世界のために使う、有効活用できるものですね。宇宙とバランスの取れたつながりを持って、そして高次元のエネルギーとつながることで、最高の人生を送るためのものです。The thing that I find so wonderful about the universal sphere, continuing on from what Holly said, is really helping
not only in so many different facets of our lives. So personally, healing, personally with business, personally with relationships, situations. So we're going beyond the more traditional just healing. It's helping us in a multitude of ways in our lives and making our lives better. はい、そしてユニバーサルスフィアの素晴らしいところっていうのは、いろんなところに、人生のいろんな場面に使えるところですね。個人レベルの、ヒーリングでも、ビジネス面でも、人間関係でも、状況でも、ですから単なるヒーリングを超えてですね、様々なことに使うためのものです。And in both of these weekend experiences, the people who attend will be learning about what the 111 activation is or what the universal sphere is, but they're also going to be doing it so that by the end of each weekend, they know everything they need to know to apply it uniquely in their life. It also works very well if people are healing practitioners or they have a coaching practice. And both of these, the 111 activation and the universal sphere, can be brought to their clients so that they can up-level their lives in the same way, and it helps them serve their clients even better. はい、そしてですね、両方の週末で、いちいち、どちらの週末の後にもですね、例えば111アクティベーションとは一体何か、ユニバーサルスフィアとは一体何かをちゃんと理解して、そして、それを、自分の人生に、応用できるようになっているはずですね。これはもちろん、クライアントさんにも使えて、クライアント、そしてクライアントさん自身の、生活をより良くするためのものです。はい。ありがとうございます。もうちょっとじゃあ、質問の仕方を変えるんですけれども、この2つの、モダリティの、あえて差を説明するとすると、なんて言うんでしょう。111はどういう人に受けていただきたいか、必要か。ユニバーサルスフィアを進めるとしたら、特にどういう人に必要かっていうような形で教えてもらってもいいですか？はい。Okay, so let's ask the question from a different angle pertaining to the difference of the two modalities. So, what kind of people would you recommend to receive the 1-1 activation or the universal sphere? Like, would they be healers better to receive this, or what kind of people would each seminar be better or cut out for or recommended for? What kind of It's a great question. Actually, both of them are very well suited for people who are in the energy healing business or have a coaching practice, anyone who is out there helping other people have a better life. And specifically, the 111 activation is really good for those people as well as the universal sphere. The universal sphere class itself, we have people come from every area of their life. Probably at least half the people come because they want to just use it in their own life. They want to help their children in school. They want to have a great family situation. They want to reduce stress in their life. They want to help in their business sector where you can do universal spheres, say in your department at work. So we have just as many people come to the universal sphere class who are going to use it in their everyday life, as well as people who are also implementing it into an existing practice or even starting their own energy practice as well with the universal sphere. はい、そうですね。まず111の人はですね、特に、エネルギーヒーリングをやっている人とか、コーチングをやっている人とか、あるいはですね、すでにそれを実践している人や、単に人生をより良くしたいという方にも、向いてるんですね。そして、ユニバーサルスフィアの方は、もっといろいろな人、例えば、うちでユニバーサルスフィアを受けている3分の人は、それを子供の学校の状況に応用したり、あるいは家族の状況に応用したり、ストレス軽減や、あるいは職場、知ってる人に応用したりですね。そしてこれからエネルギーヒーリングをやりたい人、自分自身のヒーリングを実践したい人、開業したい人、そういった方にも向いていると思います。
はい、ありがとうございます。この2つのモダリティなんですが、それぞれどういうエネルギーを使っているんでしょうか。私たちはよくお客様から、このメソッドとか手法はどこのエネルギーを使っているんですかっていうふうに聞かれることがあるんですけども、そうしたらどういうふうにお答えしたらいいですか？ So, what kind of energy are each modality utilizing? For example, we often hear from our clients that where is the energy sourced from and stuff like that. So, can you explain about both of the energies being used? So that's a great question. The universal sphere comes from what is called the unified field. It's source energy. It contains all the dimensions, if you will. And what we're doing is working at shifting our awareness to allow more of the unified field and something we call solution energy, which is infinite in the universe, to come into our life on every single level. Okay. はい、ですね。いい質問ですね。まず、ユニバーサルスフィアに関しては、私たちがユニファイドフィールド、つまり統一場というものを使っています。これはソースのエネルギーとも言えるし、すべての次元を含むエネルギーなんですね。そして、自分たちの意識の状態を変えることで、このユニファイドフィールド、統一場につながって、そして、そこで、また私たちがソリューションエナジー、解決のエナジーというものも、使っています。Just continuing on with the universal sphere, it's what I would call a next generation energy tool to also, we're working with these energies, but it's helping us raise our consciousness to remember that we are multidimensional beings and help raise our consciousness to a higher level much more quickly. はい、そして、ユニバーサルスフィアにもう少し、付け加えるとすると、これは次世代のためのエネルギーツールなんですね。これは、こういったエネルギーを使っていくことで、自分たちの意識を上げて、そして自分たちが多次元の存在であることを思い出すんですね。つまり、より急速に自分の意識を高いレベルに上げていくための方法、エネルギーでもあります。And the energy from the 111 activation, again, it comes from higher dimension. It's from ninth dimensional and beyond. Yet it also comes in and is interacting with our own current energy field. Because in the 111 activation, not only are we working with higher dimensional energy and our energy field, it also includes sacred geometry that is infused in a multi-dimensional holographic way into our energy field to hold our energy steady to get to a new level of clarity, alignment, and authenticity with our higher self. はい、そして、111の、アクティベーションというのは、より高次のエネルギーを使っているんですね。正確に言うと、9次元以降のエネルギー、またそれを自分自身のエネルギーとも、合わせて使っていきますね。つまり、ハイヤーセルフのエネルギー、自分のエネルギー、また神聖幾何学も使っていくんですね。これ全部、より多次元の、ホログラフィックな、場と浸透させるものであり、それによってより安定し、自分のハイヤーセルフとつながるための、明確さと、そしてアライメントと、そして、自分らしさが出てくるということです。Anything else you want to say? No. No. はい、ありがとうございます。では、このそれぞれの、モダリティのその受け取ったというその存在、まずユニバーサルスフィアはイシュタラから受け取ったヒーリングモダリティですというふうなご説明があるんですが、このイシュタラについてちょっと説明していただいてもよろしいでしょうか。Okay, so now we would like to ask about each modality again. The universal sphere was said you have received from a being called Ishtar. So can you explain about this being? Yes. Yes. So I'm a conscious channel, and I channel many different higher dimensional beings, including Ishtara. And she started channeling through me in December of 2011.
And she is somebody who I have been in contact and working with since the time of Isis, and she refers to herself as an ancient Egyptian warrior priestess. はい、まずですね、イシュタラ、そうですね、イシュタラなんですけど、私は、コンセスチャネルなんですね、意識的な、チャネリングができて、いろいろな高次元の存在をチャネリングするんですけど、イシュタラは2011年の12月に、来た存在です。彼女は、イシスの時代と関係している人で、古代エジプトの神官兼戦士ですね。女神官兼戦士ということです。From my perspective as the listener or receiver, I experience Ishtara as this beautiful, benevolent, loving, and extremely patient consciousness as she gives us her messages, and she helps us reframe things so that she's really literally in every channeling, she's expanding our awareness of how we see ourselves, how we see the universe, and even our problems, so to speak. She helps really deconstruct our old way and show us a new, bigger picture, which is very incredible. はい、そしてまた私がイシュタロのチャネリングを聞いてて、思っていて、特に、印象に残ったのは彼女が非常に美しくて、そして善良で、愛に満ちた、そして非常に、気長なですね、その根気強い意識だということです。彼女は私たちの、ものの見方、枠組みを広げてくれようとしているんですね。自分を見る目、宇宙を見る目、そして、全てを見る目、それを、古い視点からより大きな視点へと変えてくれる人ですね。問題を見る目さえも変えてくれます。Yeah, so the High Council of Orion are the set of beings, if you will, who helped bring through the 111 activation, and I am a channel for them as well. And they are a council, and what we understand about them is that they ascended over 1 million years ago. So they are ascension guides here to help us ease our way through the ascension process through their knowledge and their wisdom. And one experience is the 111 activation. They're very kind, they're very loving, and they, similar to Ishtara, but slightly different, they give us a new way of looking at the world and interacting with it that makes it very simple for us to make big changes. はい、そしてまた、オリオンの、111アクティベーションというのは、オリオンの、講義の、評議会から、もたらされたものなんですね。私も、彼らをチャネルするわけですが、この講義の評議会は100万年前にアセンションした存在で、ですから彼らは今もアセンションのガイドとして、私たちを、その知恵や英知で導いているんですね。でその、導き方の一つが111アクティベーションなんです。彼らは、イシュタルとは似てるんですけど、少し違うところもあって、ただ同じように、非常に、いろいろ知っていて、そして愛があって、そして、ごくシンプルな方法で大きな変化をもたらすのを助けてくれます。From the receiving end, so to speak, of listening to the messages from the High Council of Orion, they're almost like our great grandparents, where they're so wise and they have this incredible loving information that's really clear, but they're also clear in saying they're not going to do this for us. They're helping us and guiding us to make things much easier for ourselves to move through this time of ascension and raise our consciousness. はい、そして、オリオンの評議会のですね、メッセージを聞いている側としては、彼らは、ひいおばあちゃんとかね、ひいおじいちゃんのような、非常に、知恵があって、そして愛に満ちた存在で、非常に情報もクリアなんですけど、同時に、彼らがはっきり言ってるのは、代わりにやってくれることはしないということですね。彼らはあくまでも私たちが、アセンションをするのを手助けしている、そして波動を上げるのを助けている存在です。
はい、ありがとうございます。ちょっと確認なんですけれども、石タラという存在はオリオン評議会とは全く別のものなんですね。よね。So just to clarify, so Ishtara is different, is a different, separate being from the Orion High Council. Yes. Yes. はい、そうです。特にどこの存在とかっていうのはないんです。古代エジプトのって言ってましたけど。古代エジプトの女神官で戦士だった。So she's from ancient Egypt and she's a warrior priestess, right? Correct? Yeah. Yes. But what she is really, again, another form of very loving guide who's helping us understand the world around us differently and more easily so that we can more easily make the changes that we want to make in our life. So life isn't so much a struggle, and life becomes easier as we have a different understanding of it from what we've normally understood. はい、そうですね。でも石タラも結局、また非常に愛に満ちたガイドの一人なんですね。で、彼女は私たちが理解を変えることをいつも手伝ってくれています。そうすれば、もがき苦しまずにより楽々した、変化ができますからね。I think also, when we refer to Ishtara as an ancient warrior priestess, that was her describing herself in that time. As she describes herself to us now, because she's non-physical, she explains herself as a thread of consciousness that extends through time and space and dimension. はい、石タラは古代の女神官であり、戦士だったと言ってますけど、それは、あくまでも当時の描写なんですね。今は彼女は肉体を持ってませんから、今は時空と次元を超えた一つの意識の意図というふうに自分のことを言っています。はい、ありがとうございます。私たちがよくお客様から質問を受けるのは、私はどっちが適していますかみたいな、その自分の問題はどっちを受けた方が、例えば改善されるでしょうかみたいなことをよく聞かれるんですけれども、例えば個人セッションも同じです。ワークショップも、明快に、例えば、身体症状、例えば病気とか、体に出ている何か症状を改善したいときはどっちを受ければいいですかとか、例えば聞かれたときはどちらをお勧めしますか？これは個人セッションも、そして、ワークショップ、どっちのワークショップかっていうことも含めてですね。そうですね。So, the most frequent questions we get from our client is which workshop or which should we go to, or should we go to a private session instead? For example, if the client has physical disorders or illness, would you recommend the universal sphere or the one-on-one activation or private session? I would recommend the person, in the case of, for example, a physical healing type thing, I recommend they learn the universal sphere. The benefits in that is that the universal sphere helps bring them into a greater level of balance, and because they've learned how to do it, they can do multiple universal spheres every day, constantly raising themselves up higher and more aligned every day. Whereas a single session or 2 or 3 sessions, it helps them, but then there's also then the coming back to the normal. Whereas if they learned it, they can just keep getting better and better. はい、そうですね。肉体のヒーリングを、ご消耗の場合はユニバーサルヒーリングを、習いに来るのをお勧めしますね。メリットとしては、バランスをとってくれる。そして自分でやる方法も習えるので、その後は毎日、何度でも自分にユニバーサル、スフィアを行って、そして波動を上げて、そしてより、整った状態にしていくことができます。個人セッションもいいんですけどね、1、2回、3回受けても、また、その時は、ヒーリングが起きても、また元の状態に戻ってしまう可能性がありますので。And I'd like to also add, for example, with the universal sphere is, as Paul's saying, you can do it for yourself, but it takes very little bit of time to do it. So you can do it many, many times a day. You can't do it too much. So you can really help support every single area of your life, whether it's your physical body,
the energy in your household, the energy with your family, the energy at work, even the energy of getting to work on time, whatever it is, you can use it literally in every single way in your life. So it's so powerful to use it over and over and over again. So it's about healing and helping your physical body, but also easing stress and all kinds of other things that can really help as well. はい、そしてですね、ユニバーサルスフィアは、ポールが今言ったように、もちろん、もちろん自分でできるっていうメリットも、があるんですね。そして今非常に、短時間でできるし、そして、短時間でできるので1日何度でもできるんですね。やりすぎってことは決してありません。また自分の体にも使えるし、家庭や家族のエネルギーを改善するために使えるし、職場のエネルギーにも、そしてちゃんと職場に時間通りにつくように設定してエネルギーを使うこともできます。つまり、リピートすればするほどパワフルなもので、あなたのヒーリングにも、そしてストレス軽減にも使える、どんな分野にも使えるものだと思います。And with regards to the 111, people that would like to have more clarity within themselves, people that would like to have a better idea of their soul purpose or what they're meant to be here to do in their lifetime. What is their soul purpose? What is their soul path? Or people just who want to be able to extend their energy practice to include more choices for their clients. The 111 workshop is perfect for that. はい、そして111のアクティベーションのワークショップの方はですね、もちろん自分がよりクリアになるっていうこともあるし、また自分の人生の目的、つまり何のためにここに生まれてきたか、それを知るためにも非常に役立つんですね。また、すでにエネルギーヒーリングをやっている方は、よりその選択肢を増やす、一つの方法として使うことができます。If someone simply just wants to have clarity within themselves, this is with regards to the 111, they could just have a 111 session. The workshop is more designed that they will be a certified practitioner at the end of this so that they can not only experience it for themselves, but then take it to the next level and offer it to others to help more people find clarity within their lives. はい、111の、そのアクティベーションというのは、自分自身についてよりクリアになる、つまりより自分を知るための、方法なんですね。なので、単に自分について知りたい方、クリアになりたいだけの方は、111の、個人セッションだけでもいいと思います。そして、111のワークショップの方は、認定証がつきますので、それを自分だけのためではなく、他人にも使える。つまり、他人が自分をよりよく知るための、方法を手伝えるということです。どうぞ。すいません。ちょっと一つ質問なんですけれども、ユニバーサルスフィアも、アクティベーションは一度受ければいいっていう理解だったんですね。で、広告もそういうふうに謳ってるんですけれども、これは何回も受けた方が、同じ問題に対して何度もやった方がいいということなんでしょうか。So, this is a question from Mikiko, just to clarify about the universal sphere. Because I thought that it's okay just to receive the activation once, and that's how we promote it in our promotion. But is it so? But can I say that this could be done multiple times, and the more the better, so to speak? With the 111 activation? ユニバースどちらの方ですか？ユニバーサルスフィアの方。ユニバーサルスフィアですね。それは。ユニバーサルスフィア。Yeah. So the universal sphere, you can do it over and over and over again. For yourself, for other people. And if you're somebody who's a practitioner and you're offering it to your clients, they can do it many times. Usually when Paul and I are doing it for our clients, we often do a series of 3 universal sphere sessions and then let somebody experience the change and transformation with that. And then a little while goes by and they might have some more universal sphere sessions. The 111 activation is one that typically we do once, and then you just let it unfold and you don't do it a lot of different times. はい。
そうですね。ユニバーサルスフィアの方は、自分や他人にもできて、何度でもできることなんですね。また、クライアントさんにも、何度でも行っていいです。私とポールがよくやってるパターンは、まず3回受けてもらう。3回ユニバーサルスフィアを受けてもらって、そして、変化を見た後、またしばらく経ったら、本人が希望すればまたいくつか受けるっていうことですね。これに対して、111アクティベーションの方が、大体1度ですね。1度受ければいいっていうことです。何度もやるものじゃないですね。ありがとうございます。ごめんなさい。ちょっと確認なんですけど、両方ともエネルギーヒーリングという理解でいいんですよね、この2つは。So, just to clarify, the universal sphere and the 111 activation, are they both energy healing? Is that what's being done? Well, they're both energetic, definitely, and there's a healing component to both of them, but it's not only energy healing in terms of just healing your body. What it's doing is healing any distance or difference we have with who we are and what our greatest potential is. So it's a bigger form of healing. It includes the physical body, but it's a lot more than that because it can help us with our mind and our emotions. So it allows us to be more encompassing of our highest level of potential on every single level. And that's a healing as well. So that's for the universal sphere or both of them? Both of them. どちらもですね、エネルギーは使ってるんですけど、で普通のヒーリング、もちろんヒーリング効果もあります。それだけじゃないんですね。何が癒されるかっていうのは肉体だけではなく、より大きな自分や、自分自身の可能性、それとの距離が癒されるってことなんですね。ですから、体じゃなく、マインドも、そして、感情も、より癒されるというかね、そこにも効果があるっていうことなんです。With the universal sphere, the 7 years that it's been here on the planet and we've been using it, we didn't anticipate this, but what we've found is that ourselves and the many practitioners around the world are actually doing more universal spheres for situations like helping themselves or their team at work, or helping in their relationships, or helping their children with, growing up or school or bullying type issues. So we're finding that there seems to be, we do more universal spheres for situations on a daily basis to make our lives easier than we're doing for actual physical health healing. そしてまたユニバーサルスフィアはですね、7年前にもたらされて、そしてそれ以来使ってきているものなんですけど、私たちが最近私や世界中のプラクティショナーが発見しているのは、より状況に関して使うようになっているということですね。例えば自分の状況や職場の状況、人間関係や関係性、子供や子供の学校問題やいじめに関しても、日々使うことで、よりそういった状況が楽になってきているというのが現状ですね。癒しというよりも状況に使っていることが多いです。最近では。はい、よくわかりました。そうすると、先ほどワンワンアクティベーションの方は自分自身の可能性についてより知りたい人に適しているっていうお話があったと思うんですけれども、これは何か言葉を使ってやり取りをするようなものなんでしょうか。はい。Okay, thank you very much. About the 111 activation, I think the explanation was want to know more about your own potential. So is this done? Is the activation done through words or like a conversation style or not? So how is it done? The 111 activation is done using energy, and so if somebody's laying down or sitting down, they could be either one. They can be in person or at a distance, and it's done in the holographic field. So it's done hands off, but using energy. And whoever is doing the 111 is creating a holographic structure that's based out of sacred geometry in the person's energetic field.
はい、相手のエネルギー場の中に、そのホログラフィックな構造を、形を作っていくって言ってますね。ですから、エネルギーを使うものです。受けるときは座ってでもいいし、寝て受けてもいいし、また対面で受けても遠隔で受けてもOK なんです。とにかくその人自身がホログラフィックフィールドに対して働きかけるということですね。ですから、手は使わないと。言葉も、言語を使うわけでもないんですよね。It's just energy and no words at all. Not during the session. We might talk to somebody before or after, but during the session, it's silent and the people are receiving and feeling the energy. はい。前後に会話をすることはありますけどね、実際のセッションが始まったら、沈黙の中で黙って行われますね。受け手は、エネルギーを感じたり受け取っているだけです。ということは、自分自身についてより知りたいっていうことは、クライアント自身がそのエネルギーを受け取っていくというプロセスの中で、自分自身にいろんな気づきが上がってくるっていう理解でよろしいんでしょうか。So, when you say that this activation works for people who want to be more clear about themselves or who want to know about themselves, but they're not receiving it through words. So, are they receiving awareness during the energy session about? Is that what happens? That's a wonderful question. Primarily, what happens is if the 111 activation to actually do a session would take, 45 minutes or so to do the 111 activation. And then what happens is this activation works with them in the coming days, weeks, months, and years. It keeps working with them for the rest of their life. And so they may not, quite often will get no information right then and there in that session. But as they live their life, they just suddenly start to become clearer in themselves, clearer in what's happening around them, and just clearer in their communication with their higher self. They seem to just get downloads, have a knowingness, have increased intuition, and that just happens naturally in a very natural way in the subsequent weeks and months. はい、とてもいい質問ですね。111セッションというのは45分間で行われるものですが、その時ですね、そのセッション中に起きること、セッション中に何か起きるということはなくても、その何日か後、あるいは何ヶ月か、何年か後、そしてまた一生かけて効果が続いていくものですね。なので、セッション中に情報は来なくても、突然、その後、セッション後に自分についてより明確になったり、自分の周りについてより明確になったり、ハイヤーセルフとのコミュニケーションが起きたり、ダウンロードが来たりですね、突然分かっている感覚が来たり、直感的な理解が来たり、そういったことが起きるわけです。And the clarity, alignment, and authenticity that comes from the 111 activation comes out of being more energetically aligned. And so the awareness happens every single day, all the time, in an increasing way. So it's not knowledge-based. It's based on a new vibration in the energy field that's more aligned with the higher self. And so the clarity, alignment, and authenticity are natural, as Paul said, to who you are every single day. So it's not information based, it's energetically based through your alignment. はい。これはそうですね。これは111アクティベーションを通して、より自分に対して明確になる。アライメントが起きて、そしてより自分らしくなるわけですが、これはエネルギー的なアライメント、つまりエネルギー的に整ってつながるということなんですね。それは言葉ではなく、毎日の気づきを通して、知識ではない形でやってきます。これは自分の波動が新しい、自分のエネルギー場が新しい波動になるということで、そしてハイヤーセルフとつながることから起きる自然な毎日の自覚、気づきのことです。わかりました。ありがとうございました。なんとなく分かってはきました。結構、お客様からの質問が多くてですね、この2つの違いがわからないと。で、今ちょっとお話聞いた中では、我々が今ウェブサイトで表現していることが若干
2つが入れ替わってる感じが私今ちょっとしていて、なんて言えばいいんだろう。じゃあ、111アクティベーションの方はより自分自身のハイヤーセルフに近づいていくためのものっていうふうに考えてよくて、ユニバーサルスフィアは今起こっている状況を改善させていくためのものっていうふうに理解してもいいですか？すっごいざっくり言うと。はい。Okay, thank you. Thank you for answering, because these were the most common questions that we were getting from our clients, and because they want to know the difference between the two, the one-on-one activation and the universal sphere. And right now, now that I have this understanding, I realize that maybe in our website we haven't promote this is clearly enough, and maybe it's even the reverse, that we were promoting it like the reverse. So just to be clear, so one-on-one activation helps promote being more aligned to your higher self. This is just very roughly speaking. Yes. And for the universal sphere, it's very useful for changing or improving situations. Would that be correct? Yes. Yeah, and it's not just, it's everything about who we are in the world. So it is about us. So for example, Paul and I start every single day doing universal spheres for ourselves. We actually talk about this in the course, where we had this one test done, and it immediately lined somebody's chakras up. The universal sphere did. And so all that means, when our chakras are aligned, we know that our organs and our mind and our emotions are at their optimal in that moment. So it's about us, and it's about how we interact with the world in a better way, in an easier way. One of the things Ishara talks about all the time is solution energy, which is foundationally, there's a solution for everything. And even if we're confused and we don't know what that solution is right now, it means that in the universe, there's an answer to everything. So as we do the universal sphere, we open our energy field to more solution energy, so that we have more options in our life, through our mind, through our emotion, through situations, through all of it. Sorry, I just gave you a lot to say. I'm sorry. はい。ですね。どこまで申しましたっけ？ Sorry, I have to find where. Okay. そうですね。ユニバーサルスフェアは確かに状況を変えるっていう、改善するっていう効果もあるんですけど、それだけじゃなくてですね、要するに、自分と、そして世界との関係、これを良くしていくためのものなんですね。例えば私もポールも毎日、一日の初めには自分のためにユニバーサルスフェアを行います。そしてこれは私たちの講座でよく言ってるですね、あるテストが行われたところ、ユニバーサルスフェアを行った人がですね、チャクラがすべてアライメントされた、揃った、整ったっていう結果が出たんですね。これどういうことかと言ったら、あなたの体の臓器も、そしてマインドも、そして感情も最善の状態に整うということなんです。また、イシュタールが言ってるのはよく、このソリューションエナジー、解決のエナジーを使っているわけですね、これは。つまり、どんな状況も解決することができる。今は混乱していても、宇宙はすべての答えを持っています。なので、ユニバーサルスフィアのエナジーとつながることで、この解決のエナジー、ソリューションエナジーが開いて、そしてたくさんのオプションが、選択肢が開けるということなんです。なるほど。とっても今のお答えでクリアになりました。ありがとうございました。Thank you. You have really clarified this for me. You're welcome. はい。じゃあ、個人セッションで、あと、ポールさん、今回ポールさんにお願いしているのは、あと2つのエネルギーセッションがあると思うんですが、ゴールデンライトアクティベーションと、ツリーオブライフクリスタリンアクティベーションという、ものが追加で個人セッションのメニューにはあるんですけれども、これについてももうちょっと、どのようなものなのか特徴を、違い、結局皆さんが知りたがるのは違いなので、どう違うんですかっていう、そこをちょっとピンポイントでお話ししていただけると嬉しいんですが。はい。
Okay, so thank you very much. So now we would like to ask about the private session. So Paul, you are offering two more options for the private sessions, the golden light activation and the tree of light crystalline activation. And about these two, we do have a lot of questions from our clients saying, what's the difference? Or what's the characteristics of each activation? Okay. Wait, does she need to ask something else first? No, so this is it. What are the characteristics or the difference of the two? Great question. Okay. When these were taught to us, they said to us that there would be many different activations, and each activation helps a particular aspect of ourselves. So the 111 activation really helps us with becoming more aligned with our higher self, clarity, alignment, authenticity. The tree of life crystalline activation really helps us with learning that we are divine manifestors and helping us to manifest more in our life in divine ways. So the tree of life is essentially almost like having a more amplified transmitter of your desires so that you can program it to say, for example, I would like to have a job that's more aligned with who I am. You can program the tree of life for that. And while you still need to be in the physical world and doing the physical things, it helps bring in the alignment and the opportunities, for example, into your life to manifest that. I'll let you do this and then I'll explain the next. そうですね。そのおっしゃる通り、いろんなアクティベーションを私たち教えられたんですね。そして、それぞれが自分の様々な側面に働きかけるためのものです。例えば、111アクティベーションは自分のハイヤーセルフとつながり、そしてまた、よりクリアになってアライメントして、自分らしくなるための方法です。これに対して、まずは、ツリーオブライフクリスタラインアクティベーションですね。これは、その自分が聖なるマニフェスター、つまり、神聖な具現化する存在であるということを教えてくれるためのもので、様々な神聖な形で具現化を起こすのを助けるための方法なんです。あなた自身の願い事、願望を、より増幅させるための方法なんですね。また、プログラムすることが可能です。例えば、もっと自分らしい仕事がしてほしいと思ったら、そのようなプログラミングができると。プログラムをした後、いろんなそのためのチャンスが舞い込んでくるということです。I'm going to add a little bit more to the Tree of Life activation. And the words I use are helping you be a conscious creator and an intentional creator of your life. As we said before, each of these activations has a specific sacred geometry. And so the sacred geometry of the Tree of Life activation is like the Tree of Life in the Kabbalah. I'll stop there for you, and then I'll go on. 付け加えるとするとですね、まず、付け加えるとすると、このツリーオブライフアクティベーションは私たちが意識的なクリエイターである。つまり、意識的に人生を創造しているということを思い出させるためのものなんですね。そしてさっきも言いましたが、それぞれのアクティベーションはいろんな神聖知見、幾何学を作りますが、使いますが、この生命の木のアクティベーションの場合はまさにそのカバラの生命の木の神聖幾何学を使います。And part of it also is similar to a double terminated crystalline structure. So it becomes, in a sense, like a radio signal. So when you do your Tree of Life, you actually decide what you would like to manifest in your life. And during the session, you are going to program it in, as well as Paul doing the session. And then that program that's in the activation becomes like a radio signal out into the universe to draw in a vibration that matches that for you to manifest. And then I'll go on in 1 second.
まず、そしてまたですね、ダブルターミネーティッドコーツ、つまり、両方が、両方に先端がある、クォーツみたいな、クリスタルみたいな、形を使います。これはラジオの、信号発生器のような効果があるんですね。具体的には、セッションであなたが具現化したいもの、それを、あなた自身とポールが、それにプログラムを入れていくわけですね、このクリスタルに。そして、それが宇宙に信号を送る、発生器となって、あなたの願望を具現化してくれます。具現化しやすいようにすると。Okay? And thank you. So, and then once you program it, and then we guide you to connect with your program every day. And then once you've done manifesting it, we teach people how to reprogram it for the next thing. So it's like you can keep manifesting with your Tree of Life activation over and over and over again without needing to have another session because you know how to do it for yourself. So just to clarify, are you using physical double terminated chords or is it an energetic chords? It's an energetic crystalline structure. Okay. はい。で、ここで、そのクリスタルを使うって言ってるのはエネルギー的なものですね。クリスタライン構造の、エネルギー的なもの。そして一旦プログラムを入れ終えたら、あとはそのプログラムと自分でつながるための誘導をします。そして、あなたの願望が叶った後は、今度はもう次の願望を入れるためのプログラムができるんですね。つまり今2回目のセッションを受けなくても、もう自分でやり方が分かっているから、次の、叶えたい願い事をそこのプログラムとして入れることができます。こうして何度でも使えます。Yeah, so it's very different than the 111 activation and the golden light. And just like the 111, we say clarity, alignment, and authenticity. The Tree of Life is about conscious, intentional manifestation. はい。なので、111や、ゴールデンライトとはまた全然違う、ことなんですね。例えば、111のアクティベーションでは、明晰さとアライメントと、そして自分らしさ、これを目標にしますが、ツリーオブライフの、アクティベーションでは、コンシャス、つまり、意識的に意図的に具現化するっていう、それがキーワードとなっています。And the golden light activation is an activation that was taught to us by Lord Melchizedek and the Melchizedek cloister. And it's to help accelerate our personal connection to our Christ level of consciousness. So it's like there were beings like Jesus Christ, for example, Buddha, ascended masters, people that were on the planet that had a higher level of consciousness that held the space and helped teach others. And so what this activation does, while I have received the activation and I'm not a Buddha as I speak to you today, but I'm more connected to my higher level consciousness, and that helps me every single day. And I'll let you. Yeah. Right. はい、そして、ゴールデンライトアクティベーションっていうのは、これは、ロード・メルキゼディックに教わったものですね。そして、それどんな効果があるかって言ったら、自分の中の、そのキリスト意識、自分自身のキリスト意識とつながることができると。イエスとかブッダとか、より高次の意識を持ったアセンデッドマスターがいましたが、私がこのアクティベーションを受けることで、私自身はブッダにはなりませんが、より高次の意識とつながることで、それが毎日の役に立つということになります。And how it helps me and helps everyone else is it helps us move to a greater level of love of ourselves, love of others. We start to see the perfection in everything. So it helps us move away from the struggle, the drama of life, and start to open up to this more beautiful place of love, forgiveness of others. And so we start to live our lives from a lighter place, and lighter in the heart, lighter in perspective, but just lighter in how we perceive things. はい。
またですね、自分の中の、そういった、工事の部分とつながること、失礼しました。どんなふうに自分や他人の役に立つかといったら、もっと、愛が生まれるということですね。自分自身や他人への大いなる愛が生まれて、そして、人々の中の完璧さがもっと見えるようになります。なので、今までの、いろんなもがいたり苦労したり、ドラマを作るという生き方の代わりに、愛や許しの生き方に入っていって、そうすれば、あなたのハートも、そして物の見方もより軽くなっていく、軽やかになっていくということです。Yeah, and one of the things I'd like to add about the golden light activation is that when we talk about this, a greater level of embodiment of Christed consciousness, as Paul's saying, we live more from a place of love. But when you think about anyone who we know who's embodied that level of consciousness, as Paul said, Jesus or Buddha or Mother Teresa or any number of people, they have love, they have compassion, they have understanding, they're much freer from judgment. And so that universal love, that universal understanding becomes more a part of your everyday life. そしてですね、またそれに付け加えるかという、付け加えるとすると、ゴールデンライトアクティベーションは、キリスト意識を体現するためのものですね。なので、より愛のある生き方になって、というのは、キリスト意識を体現した人はイエスや、ブッダやマザー・テレサですが、彼らはみんなより愛があって優しく、理解があって、そして、ジャッジメントから自由な人々でした。なので、自体にとっても、そういう存在になれるということですね。はい、この宇宙の愛によって、そういう存在になれると。ありがとうございます。大変よくわかりました。一個だけちょっと確認なんですが、今、ウェブサイトに、ゴールデンライトアクティベーションは、ユニバーサルスフェアと組み合わせのアクティベーションですっていうふうに書いてあるんですけれども、これは具体的にはどういうことでしょうか。Thank you very much. That's very clear. And just one more question. In the golden light activation, we understand, we wrote, it said in the website that it's combined with the universal sphere. And so in what way specifically, how do you combine it? Great question. When the beings first taught these activations to us, they actually suggested that we do the universal sphere first, because they said that the universal sphere provides a wonderful energetic foundation so that the client is just in this beautiful, relaxed, receiving place with the universal sphere. And so it helps them in that instance before we then literally 3 minutes later or so do the activation. So for the 111, the tree of life and the golden light. So universal sphere, 111, we do that first, and then the universal sphere for the separate session, and then the tree of life. And then for the golden light activation, we would do the universal sphere, then the golden light. そうですね。私たちが、このアクティベーションのやり方を存在たちに教わったんですけど、その時に最初にユニバーサルスフェアを行うようにって言われたんですね。そうするとエネルギー的な基盤ができて、そしてクライアントさんもよりリラックスした状態で受け取りやすくなると。例えばじゃあ、例えばですね、111アクティベーションをするときも、まずはユニバーサルスフェアをやって、そして、そしてリラックスした状態になって、その後、3分後にそれぞれのアクティベーションをすると。だってユニバーサルスフィアと111でも、あるいはユニバーサルスフィアとトリーオフライフでも、あるいはユニバーサルスフィアとゴールデンライトでもですね、それぞれ組み合わせてやっていきます。So I'd like to add one more thing to that as well. When people are receiving the 111 or the tree of life or the golden light, they're receiving the universal sphere with it, but they only need to sign up for one session. They just need to sign up for the 111 activation, and we do the universal sphere with it. They can sign up for the tree of life activation, and we do the universal sphere with it. So they don't need to sign up for a universal sphere session and the 111. They don't need to do that. Does that help? Yes, yes.
補足しますけどね、それぞれ例えば、ユニバーサル、スフィアをまず受けて、そして111っていうふうに、別個で2つ受ける必要はないんですね。というのも、111を行うとき、受けるときも、まずはユニバーサルスフィアをやりますし、ツリーオフライフの場合も、ゴールデンライトの場合も、まずはユニバーサルスフィアを、事前にやりますので、理解できますか？ユニバーサルスフィアと、別のものを別個で受ける必要はないということです。そうなんですか。それって1時間で終わるんでしょうか？ So would that finish within 60 minutes if everything is combined with the universal sphere? Yes. はい、大丈夫です。それを聞くとですね、ユニバーサルスフィアだけの個人セッションを受けるのはなんかもったいない感じがするんですけど、そこはどういうふうにご説明したらいいでしょうか？あるはあるんですね。あるある。But right now, I think we are offering for the October private sessions separate universal sphere only private sessions. Yes. So maybe maybe it's better money if the client takes the activation. If you receive it anyway, what do you think? That's a very good and business-wise is yes, the answer to that question. Well, ビジネス的にはですね、そうかもしれません。Okay, go ahead, please. I'm sorry. What I would like to add is if somebody signs up for a universal sphere session that's just a universal sphere session, they're not just getting one little universal sphere like they do in, like, if I were to do the 111 activation right now, I would do one universal sphere, and then I would go into doing the 111 activation. In a universal sphere session, they might have 10 or 15 universal spheres done for them for different aspects of what we've talked about prior to their session. So there are a lot of universal spheres that you do in a universal sphere session. はい。ただ回数が違うみたいですね。例えば、ユニバーサルスフィアだけのセッションだったら、まずは、クライアントさんと話し合って、事前に話し合って、その人の、必要なものに応じてですね、10回ないし、15回ぐらいユニバーサルスフィアを行うということですね。それぞれの側面に対して働きかけるということですよ。それに対して、例えばアクティベーションであれば、1回短いユニバーサルスフィアをやって、その後アクティベーションになりますから。なるほど。回数というか深さが違うっていう理解でいいんですね。So in the just the universal sphere session, then you get multiple universal spheres, and so it's deeper in a way, is it? Yeah. May I explain a universal sphere session so it's understood a little bit better? はい。じゃあ、ユニバーサルスフィアの理解を深めてもらうために少し説明しますね。お願いします。Yeah, okay. So if it's scheduled for an hour, the first part of it, Paul would sit down and talk to somebody and ask them what they would like to work on in their life. And it would be a conversation. So maybe Paul would know 4 or 5 or 6 things that they would like to work on in their life right now. And then they would be in a comfortable place, and then Paul would start doing the spheres and do it on all the different aspects of what they talked about, and also any intuitive aspects that come in during the session that seem to support the goals of that person. So that's how you end up having so many different universal spheres done, because it's very dynamic for the whole time they're receiving the universal spheres. はい。もう少し説明するとですね、例えばじゃあ1時間のセッションの間、半分ぐらいの時間は、ポールが、お客さんとの会話に使いますね。そして何に取り組みたいか、どんな悩みがあるか、それについても4つか5つか項目を挙げてもらって、その後、楽になって、部屋を少し暗くして、そして先ほど話されたすべての、項目や問題について、ユニバーサルスフィアを、それぞれ行っていくんですね。で、また、ポールの直感にも従ってやっていきます。だから、非常にダイナミックなセッションとなります。はい、わかりました。ありがとうございました。そうだ。チャネリングはね、ちょっと読んだら、
そんなに、大丈夫だと思う。あと、堀さんが今回提供してくださるチャネリングセッションなんですけれども、石原のチャネリングとオリオン、評議会のチャネリングっていうのがあるんですが、これはあえて、おすすめするとすると、それぞれどんな人におすすめなんでしょうか？やっぱり違いをね、聞かれちゃうんですよね。まあ、書いてあるんですけれども、あえてこういう人にはこっちを勧めますみたいなものがもしあるとしたらどういうふうにリコメンドされますか？Right. So, okay, so this is a question for Holly's private session. You're offering Ishtar channeling and Orion High Council channeling. So this is also a frequent question from our clients. So what is the difference between them? Or if a client is to come to your channeling sessions, what kind of session, channeling is recommended for what kind of person or what kind of agenda issue? That's a great question. At the simplest level, people intuitively choose which they feel more drawn to. The High Council of Orion's focus is really on our process of ascension. However, they may give us some very practical day-to-day advice, but it's going to help us in the process of our ascension, of us embodying more of who we are. Ishtara talks about, I'm sorry, go ahead. I'm sorry. I'll stop. Thank you. はい、ですね、まず、シンプルに言うと直感で選んで惹かれた方を選ぶっていうのが、シンプルな答えなんですけど、まず、オリオンの評議会なんですけど、主にアセンションに特化した、助言を、内容になることが多いんですね。ですから、日々の、もちろん、現実に根ざした、日々の、アドバイス。でもそれはあくまでも、アセンションのため、そしてより自分らしくなるためのアドバイスです。Okay, so about Ishtara. Thank you. Sorry. Ishtara is somebody who you can speak to about everyday things and getting a new perspective on it so that you can improve your life, whether it's through your relationships, whether it's your work situation. She gives very practical day-to-day advice, but also from a very expanded level. A lot of what she shares is looking at the world that we know in a slightly different way to make it very easy for us to make changes and feel more empowered in our lives. はい。で、イシュタールなんですけども、イシュタールに関しては、日々の、日常生活の、中でのその、日常生活的な質問を、しやすい方ですね。日常生活の中で物の見方を変えて、そしていかに人間関係とか職場のこととか状況とかを改善するかということをそれについて助言をしてくれますね。日々の視点をより拡大した日々の生活をより拡大した視点から見るということなんですね。でそうやって見ることで毎日のことがより簡単に変化していってそしてエンパワーメントもされます。One thing I'd like to add also is that for both Ishtara and the High Council of Orion is they're not predicting what's going to happen in your life. So it's not where somebody could say, when is somebody going to ask me to marry them? Or when is this going to happen? It's not about getting predictions. It's about changing who we are so we are confident and moving forward in our life in a really positive way. 一つ付け加えるとしたら、イシュタラも、そしてオリオンの評議会も、決して将来の予言、未来の予言とかはしないんですね。例えば、いつ、結婚を申し込まれますかとか、いつこういうことが起きますかとか、そうではなく、いかにして自分を変えて、そして自信を持ってポジティブに生きていけるか、それについての助言をくれる方たちです。はい、ありがとうございました。大丈夫？なんかもうちょっと聞く。どういうことではないと思うけどな。どうぞ。何かあったら。ミキコさん？ですね。ポールさん、何かあったらどうぞ。So anything from Paul, if you have any questions or comments? Yes, just something to add about the readings as well, right. Is
the readings are also not like a mediumship reading, you know, they're not to talk to, you know, deceased family members or something like that. So it's not that type of reading. So if the client would like to speak to their family who has transitioned, it's not that type of reading. Right. So it's really about getting information from a higher level perspective to help that person spiritually in their ascension or help them reframe something in their lives. Yeah. はい。で、もう一つ付け加えるとしたら、これはミディアムシップのようなセッションではないってことですね。つまり、亡くなった親戚とか家族と、話を、してくれるような、セッションではありません。そうではなく、より高い視点の、高いものの見方、高い視点を得て、そしてまたあなたのスピリチュアルなアセンションに役立つような、そして物事を、違う枠組みから見るための、リフレーミングするためのセッションです。例えばそういう、よくこう、なんて言うんでしょう。我々のお客様が求めていらっしゃる質問とかね、典型的なもので、私の今世の人生の目的は何でしょうかみたいなのがあるんですけど、例えばそういうものは可能ですか？可能っていうか、質問に適切なんでしょうか？そのチャネリングセッション。So, for example, a lot of your clients want to know their soul purpose or life purpose. So, would that be addressed? Would the beings be able to answer to that kind of question in the channel sessions? Yes. それはできます。わかりました。Okay, good. そのユニバーサルスフィアのことちょっと聞いてみる？じゃあ、もう一つ質問なんですけど、確認なんですけれども、I have another question just to confirm. ゴールデンライトアクティベーションも1回受けるだけでいいものなんですよね。何度も受ける必要は。Golden light activation. Is this a session that you should only receive once, or can you receive it multiple times? Great question. You only need to receive the 111 Tree of Life, Golden Light, individual activations once. We have done them for ourselves subsequent several times. There is a small benefit, but essentially you only need to receive the activation once. はい。その111アクティベーションに関しても、ゴールデンライトもツリーオブライフも、全部一度だけ受ければ大丈夫ですね。私たち自身も、何度もやってみたことありますけど、複数回受けたとしても、少しのメリットはありますけどね。でも一度でいいと思います。はい。そうするとユニバーサルスフィアだけ何度も受けれるっていうことなんですけれども、逆に言うと、1回だとあまり効果がないっていう、そういうものなんでしょうか。So, on the other hand, the universal sphere you can receive repeatedly, multiple times. Yes. But does that mean that if you look at it from a different viewpoint, then if you only receive it for one time, then is there not much effect? The universal sphere. Is there less effect with only a single session? Can I answer that one? No, actually, we have people who have one session and they have quite a large effect with it. They're just foundationally different because the universal sphere, well, if they're receiving it, they will definitely get benefit in that moment. And then if they learn how to do it, they can continue all of that over and over and over again. It's just a different, in a sense, philosophy with the two of them. But people definitely get lots of benefit from one session. でもね、1回でかなりの効果が出てる人もいるんですね。土台が違うということで、その時、効果があって、そしてまた後で、何度でも、行うことで、さらに効果もあるということですね。自分でもできるって言ってますね。なので、考え方が違うということなんです。Can I give an example? Okay. じゃあ、例を挙げますね。A lady client of mine, Diane, was looking for a home for over 8 months, and she just couldn't find the right home in the right place for the right price. So she paid me to do a single universal sphere session,
and within 3 days she found the right home, and within 5 days she had signed the agreement with that home. And not only that, but she got a better mortgage rate or interest rate on her mortgage than her mortgage broker could get himself. So there were all these benefits that she got from the one universal sphere. はい。例えばダイアナっていうクライアントさんがいたんですけどね、彼女は8ヶ月間、家を、買おうとしてて全然見つからなかったんですね。しかし、その値段も、そして場所も見合わないものばかりだったんですけど、ユニバーサル、スフィアのセッションを受けて3日以内に、もう家が見つかって、そして、5日後には、セッションを受けて5日後にはもう、契約書にサインをしてました。さらに、そのローンの利率がですね、自分自身のその、自分自身の不動産屋の人が取れるよりもいい利率で、お得な利率でローンを組むことができたということもあります。わかりました。ありがとうございました。ごめんなさい。ちょっと最後に確認なんですけれども、111もユニバーサルスフィアも、遠隔でも可能だし、自己ヒーリングも可能だし、あと、1対多数っていうのも可能っていう理解でよろしいですか？ 1対多数っていうのは例えばグループヒーリングみたいな。グループでできるからですね。So just one point to clarify, this is regarding the 111 activation as well as the universal sphere. So they're both, you can both do them from a distance, like a distant healing. And they can, you can both do them on yourself, like a self-healing method. Is that true? You can do the universal sphere for yourself, but you would do the 111 for someone else. I mean, generally, when we've done the 111 activation, if they're receiving it as a session, obviously I'm doing it for them. And then in the workshop, if they learn to do the 111 activation, they already have received it because that's part of the package. As we talked about earlier, we would actually do, we know who's attending the class, and Holly and I would do just remotely, automatically for that person. We don't need to schedule a special session. They will receive their 111 activation. And so they already have received it. Right. And once they've learned, they would do it for others. And for themselves, or for themselves is only once. Okay. Right. Mm-hmm. Right. Right. はい。じゃあ、ここまで訳しますね。そう、ですね、ユニバーサルスフィアも111も遠隔でどっちもできます。そして、ユニバーサルスフィアはもちろん自分にもできるんですけど、111に関しては一度しか受けなくていいんで、自分に、そしてその一度受けるときっていうのは、相手にやってもらうやつですね。また、111のワークショップに来る方は、ワークショップを受けるっていう時点で、私とホリーがもう遠隔でやりますから、受けている状態です。And so, what about, so the last question is, can you perform the 111 activation and the universal sphere for a group, like all at once? Is that possible? Yes, it is. はい、グループでもできます。どちらも。じゃあ、グループヒーリングとしてユニバーサルスフェアを行ったり、111を、同時にたくさんの人にやったりすることは可能ってことですね。So, just to reiterate, you can perform the universal sphere and or the 111 activation as a group healing, so simultaneously for many people. Is that correct? You definitely can. It is possible. わかりました。はい、とっても今日のインタビューでいろんなことがクリアになりました。ありがとうございました。で、clarified so much for us during this interview. So may I ask a question? もちろんです。はい、もちろんです。Of course. I wanted to clarify because I thought we sent information about also the private sessions would include, that I would do would include Akashic Records sessions. Is that correct? はい、個人セッションでは私がアカシックレコードのをやるっていうのが含まれている。はい、含まれています。もちろんです。Yes, it is included. Okay, there weren't any questions, so I just wanted to be sure.
アカシックレコードリーディングはとっても明快なので、特に質問が湧きませんでした。Yes, the explanation is very clear, so that's why. Okay. で、今日お聞きしたことは、多分一部ビデオで切り取って編集してアップしますが、結構たくさんの部分を、今のアップしているウェブサイトのテキストに加えていこうと思っていますので。はい。Okay, so what we just recorded will be a part of it will be used for the promotional video, and then but another part of it would be transcribed to be used for the promotional text, which would be uploaded on our website. Great, thank you. Lovely, thank you so much. はい。あとね、ごめんなさい。ちょっとZoom、オンラインのフリーウェビナーと、それからイブニングセミナーが、一番最初にあると思うんですけれども、この2つ何が違いますかっていうふうに、これも聞かれるんですけど、私もちょっとどうしようかなと思っていて、1時間半の一番最初にやる、ウェビナーでは、私の今のプランでは、主にお二人の自己紹介をしていただいて、二人の活動を紹介していただいて、で、あとはざらっと来日した時のイベントについてお話しいただこうと思っていて、で、イブニングセミナーの方は主にワークショップで教えることの体験をしていただこうかなっていうふうにちょっと漠然と考えてるんですけれども、何かお二人の方でその2つのイベントについてこういうことをやりたいとかってありますか？はい。So this is a question about because we have a free Zoom seminar coming up, and then when you come to Japan, then you have the evening seminar, 2-hour event. So first, well, my idea is about the 90-minute Zoom free webinar. I'm thinking about asking you to introduce yourself and what kind of activity you're doing, and also if you can explain about the event, the workshops, and the private sessions that you'll be doing when you actually come to Japan. So that will be the Zoom. And then for the evening seminar, then maybe you can give an experiential, like a session or seminar, just to let the clients know what kind of experience they're going to have during the workshop. So it's like a mini experience seminar. Would that be good, or do you have any other ideas? Well, we can do different things, but for example, okay, so one idea is that on the one that we do in person in Japan, that one, I could do some channeling of Ishtara or the High Council of Orion that evening, as well as us doing a presentation. Yeah. We could also we could do an experience where, where people, we have a group universal sphere experience, so people can start to feel that. Okay. So that's for the in-person, right? Yes. はい。来日時のイブニングセミナーなんですけど、いろんなアイディアがありますけど、例えば私が、イシタラとかオリオンの、評議会のチャネリングをしてもいいし、あるいは、グループでユニバーサルスフィアを体験していただくということもできます。あとは全体的なプレゼンもできますし。そうですね。じゃあやっぱりそんな感じでいいのかな。で、もちろん Zoom ウェビナーの時も何かしら体験もちょこっとでいいのでしてもらえたらというふうに思ってるんですけれども、お客様に。So that's great, and yes, I think those are really great ideas. And as for the Zoom seminar, of course, in the end, we can give them some experiential sessions or time. If we have time left, during the Zoom, we can have a short experiential session or guided meditation or whatever. Okay. Yes. それあれかな、そうするとやっぱりユニバーサルスフィアの体験を Zoom でも、イブニングセミナーでも両方やるっていう形になるとあんまり良くないから。Or maybe if we were to ask you to do a short universal sphere energy experience session during the Zoom seminar too, would that be like too much or? No. Easy. We can easily do that. 簡単ですね。簡単にできます。こっちは負担じゃないです。Or do you think that's a good idea, or should It's a great idea.
はい、いい考えです。一応ね、ズームはあくまでもフリーウェビナーだから無料なんですよね。なので、あんまりそこで、まあでもどこなんだろうな。Because the Zoom is a free webinar, so it's zero cost. So maybe we shouldn't give too much during the free webinar, or else we wouldn't have any people coming for the. You're right. One of the benefits is when we talk about the activations and the universal sphere, they sound almost too good to be true. Mm-hmm. And so when people actually experience it, they start to get it. So Ishtara says that the universal sphere exists beyond our mind, our 3D mind. But when we do the group universal sphere, most people move to a very quiet, very relaxed place very quickly. And so they go, wow, how did that happen? Yeah. So it helps them with that experience in moving to that place very unusually quickly. Yeah. はい、そうですね。アクティベーションに関しても、ユニバーサルスフィアの、内容に関しても、そんなに素晴らしいものってあるのってね、こんなにいい話があるわけがないと皆さん思うようですけど、実体験してみたらわかるようなんですね。例えば、イシュターラは、そのユニバーサルスフィアは、この私たちの三次元的なマインドを超えたところにあるっていうんですね。グループでそれを体験してもらったら、すぐさま、非常に早い段階で、非常にリラックスした、静かな心の状態に皆さんなるから、それで実感してもらえるみたいな。わかりました。とてもじゃあそれはありがたいことです。で、一応、イブニングセミナーは皆さん有料でいらっしゃるので、そこにはじゃあ、そうですね。それプラス、それももちろんやるし、チャネリングも体験していただけるという形でよろしいですかね、じゃあね。That's great. So we can do the universal sphere for the Zoom session, and for the evening session, the when you come to Japan, that's a paid session. So maybe we can give, as well as the universal sphere group experience, maybe we can give them some channeling. Yeah, and definitely. We can also do question and answer in that paid session, so the audience can ask questions and we can give them answers back if you'd like. あと質疑応答も入れたらいいと思いますね。ぜひ皆さんの質問に答えたいと思います。もちろん質疑応答はですね、両方でやろうと思っています。Actually, we're thinking of doing a private Q&A sessions in both of the seminars. Yeah, what Paul was meaning is that if we want to, say, for example, we do a universal sphere and I channel Ishtara, we can also, if we want, open it up so people can ask Ishtara their own question and they'll hear from Ishtara. そうですね。イシュタラをチャネリングして、イシュタラが答えるっていう Q&A でもですね。了解しました。That's great. That's great. Yeah, that's a wonderful idea. Q&A ね。はい。Ishtara gives, and the High Council, that Ishtara gives such amazing answers to people's questions. So, and quite often one person's question can relate to many people in the audience. So the answer being reframed helps many people. Everyone, yeah. はい。イシュタラや、オリオンの評議会は、非常にですね、非常にいい質問、いい答えを出しますのでね、素晴らしい質問、素晴らしい答えを出しますので、その人、質問者だけではなく、全員の役に立つと思いますね。わかりました。素晴らしい。じゃあ、そんな風に私たちも告知して、プロモーションしていきますので。Okay, so we're going to promote it in that way then. Great. It's fun. とっても有意義な時間になりました。本当にお忙しいところありがとうございました。Thank you for a great time and thank you for giving us your time during your busy schedule. Thank you so much for being able to give us this opportunity to work with you and being able to share this information with lovely people in Japan. はい、こちらこそね、機会をありがとうございます。日本の素晴らしい人々とこの情報を共有できて嬉しいです。
And one of the things that we understand that what we're doing is so new. It's not like Reiki where so many people understand it already, because this is all new and unique. So we understand that there can be confusion around it, but these have been so powerful in transforming people's lives. So we're really excited to expand who connects with these, especially the universal sphere. It's so simple and so life-changing. It's incredible. とにかくですね、霊気とかはね、いろんな人がもうやってるからお分かりでしょうが、私たちがやってることは非常に新しいものなんでね、だから理解しにくいっていうのもよくわかります。ただ本当に特にユニバーサルスフィアは、多くの人の人生をパワフルに変化させてますのでね、ぜひこれを広めていきたいと思っています。I have a question too. Okay. 堀さんから質問です。どうぞ。Okay. What I was just going to share as well, this is sort of new information. I have recently, with Holly, myself, and our assistant, put together a document which may be useful to you. I can email it to you. It's about 17 pages of personal sharing / testimonials of universal sphere practitioners where they've asked for spheres for something and they've written back as to how it's changed their lives. So I've created this document, and if you like, we have permission from everybody to use it publicly. So you could take any pieces out of that document and use them however you like. はい、そう、ユニバーサルスフィアのプラクティショナーなどもですね、体験した人が、いろんな証言をね、感想を書いてくれて、いかに人生が変わったかっていう証言が多々出てます。これを14ページから17ページぐらいの書類にまとめましたので、この証言を使っていいという許可もいただいてますのでね、ぜひよかったら。はい。これはとっても役に立ちます。ありがとう。今、何人ぐらいいるんですか？ユニバーサルスフィアのプラクティショナーって。Yeah, that would be great. So, yes, if you can email it to us afterwards. So, just for the record, how many practitioners do you have for the universal sphere? Between 600 and 700 around the world. In different places in the world. 世界中でいろんな国からですね、600人から700人います。すごい。Wow, that's a lot. And we have 9 instructors, and we're training more instructors right now in an instructor program as we speak. またインストラクターももう9人おりますが、今現在インストラクタープログラムも今進行中ですね。もっとインストラクター育成。インストラクターっていうことは教えていいってことですね。Meaning that if you become an instructor, you can teach this class, yes? Yes. はい。Yeah, so if there were, this is maybe premature, but if there were people in Japan who love the universal sphere and they wanted to learn how to teach it to others, we could definitely teach them how to do that. なのでまだ時期尚早だと思いますけどね、もし日本でもインストラクター希望の方がいたら教えられると思います。それ素晴らしいですね。Yeah, that's wonderful. 1日は何人ぐらい？How many one-on-one activation practitioners do you have? Oh, good question. Not as many as that. Maybe about 350. より少なくて350人ぐらい。Yeah. Okay. Yeah, 350人です。I'm just gonna look it up now. Paul's going to look it up. ポールがちゃんと調べますが。And while Paul's looking that up, I'd like to ask a question if I could. じゃあ、その前質問しますね。When would you like to have the classwork, like the handouts for the students, so you have time to translate that? はい、ハンドアウトいつまでに出した方がいいですかね。翻訳もあると思いますので。できるだけ早い方がありがたいですね。As quickly as possible is better. Would be appreciated. Yeah. Okay. すでにあるんでしょうかね。So, do you already have it ready, or not? Are you gonna write it? Well, we want to make it better for the translation experience. Okay. So we're gonna work on it, and we'll probably be working on it in the next couple of weeks to refine it for the fact that it's going to be in a longer class format because of the translation.
はい。翻訳が、通訳が入ってね、クラスの時間が長くなると思いますので、それに合わせてちょっと書き換えるんで、1、2週間お待ちください。わかりました。はい。できるだけ早いと大変。Okay, yes, but the earlier is more appreciated. はい。I've looked up on our database. My apologies. Our database we have 95 111 activation practitioners around the world. 95? OK, はい。すいません。ちょっと訂正しますね。今調べたところは、111のアクティベーションの方、プラクティショナーは、5人います。何人？世界中で95人、95。じゃあ全然少ない。インストラクターはいるんですか？ Do you have any instructors for the 111 activation? At the moment. この2人ですね。わかりました。なんかとってもよくわかりました。いろんなことが。It's very clear. Thank you. And it's just that the universal sphere has grown faster than the 111 activation. We'd be happy to teach people who want to learn how to be instructors. It's just the universal sphere has grown really fast. ユニバーサルスフィアの方が成長がすごく早かったんですね。でもしインストラクターになりたい方、日本でもいればぜひ教えたいと思います。きっとたくさんいらっしゃることでしょう。I think there will be many people in Japan who want to be instructors. Sounds good to us. はい、こっちとしても嬉しいです。はい。You know, one of the things with with any of the work we do, the universal sphere and the 111, all the activations is we were told by the High Council of Orion and Ishtara, help it get her all over the world. So that's our goal, is get it all over the world. But right now it's mostly just Paul and I doing that. はい。ユニバーサルスフィアに関しても、各アクティベーションに関しても、オリオンの評議会やイシュタラは、世界中に広めなさいって言ってるんですね。で、今のところ私と、ポールだけで広めてますが。わかりました。大丈夫？はい。じゃあ、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。That will be good for today. Thank you. 長時間ありがとうございました。Thank you for your time. Thank you for your time. Bye bye. Thank you for your time. Arigato. ありがとうございました。はい、バイバイ。ありがとうございました。後で電話します。はい。